Video asina Riba, Yangliba, Mayamda Entertainment Oina Semjabani. Video asida atamna na Mayamda Singnaba, Karimnaba Lejade. Amadi, Political Kayadasu atamna Nangang Bisakpi Taujabanate. Masida Oiriba, Toriba, Ngangliba Kayasi Writer Majiwakani. Writer Haise Kanagi, Emungda Changaga, Hangaga, Ebanate. Writer Haibasidi Karino Kangdaba, Amada Semjabani. Kanagi Punsida Panabasuyai. Kanagi Punsi Rolsu Manabasuyai. Awabagi Wakanchab Manabalambi Singni. Ang kontrabay magiray pag sila'y abay ray siya sing naninhan na na sundok na bahot na riba ni apumba na panggal ni panggali. Kailan siya? Ito, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯍꯤꯁꯦ 15 ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯄꯣꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯕ Baby should have darling the dance masida ngauzaba matam amadi reels kayadasu phamaga hiblaga scroll tawduna kaya leiba ahing nungthin ayuk numidang game tawduna leiba masida nangna karino phamloise masidagi aikhoina sum tawduna leirabadi yamna phaba yamna kanaba punsigi oiba tatpa haido ngamgadoribara haiba matam asida isana semaudrabadi senahudravadi lakadoriba matamda nangi soidana ningam hodaba kaiba kappa waba asina loinaidana hangba oigani sahi asida mari Thamnabagi oiba nate sahi asida nasa semjanaba amadi mi oinaba honabagi matam amani career semau paisa sintalau skin kaya amasu hayau nasabu nungsa amani thamu hayeng nangi khuta sel lairaba matamda nangini haina mari kaya lakani Misu phangani nungsibasu makhong thongna lakani masida nangna nungsibada matam lauringai IGBF YouTube asida matam manghanduna leikrabadi hayengwai nang tumlambadagi hawalakpada hairani oh matamdo kayada manghankhaba haiduna nungaitana lehaudune sahi sida wareng wathi tawrunu sahi ase anirak hanna lakloidabani tawba yaba tahoro maduna nangi punsigi mai pakpagi lambida lakadoribani aduna chalo hanglo nainaro amadi honaba horo ko ngasidagi kaino tawjina ngasai aina ngasai ngang meyamne kaimda tadamni ma ai ngasai ni meyam sundamda niba samphana ai ngasai haibani mongmonda natawdo sum tawle yani hoi ngasai ngamda nangonda natwa nangdi mi ora rinsa wathi tawduna layu minai oina nangdi mirem oini ko nang aingonda kawrakano hoi ayu yamna nungsina chungna hairam yaba o lehawro ai chatle